Өссө биир үүммүт үтүө сарсыарданан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун Сахабыт сирин олохтоохторо, күндү биһиги көрөөччүлэрбит. Хас суббота ахсын буоларын курдук эһигини буолуохпут биһиги ыытааччылар Михаил Сергеев уонна Алена Антонова. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо уонна бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүбүт, эһиэхэ минньигэстик аһаан диэбит. Суббота күнүгэр оттон чахчы сорох нэһилиэнньэбит сорох өттүттэн дьэ үлэлиэх анны бараары билигин хайы эрдэ туран чэйдиилэр буолуохтаах, оттон сорохторго бүгүн өрөбүллэр хааланнылар. Онтон бэҕэһээ биһиэхэ Дьокуускай куоракка оскуола оҕолоругар алын сүһүөх кылаастарыгар маҥнайгыттан бэһис кылааскаллары активированный күннэр буолбуттара. Ол курдук халлааммыт эмискэ тымныйан, сороҕор сылыйан соһуталыыр. Оннук. Оттон дьэ хас биирдии күн бэйэтэ бэлиэ түгэннэрдээх. Маныхаттан бүгүн, бу күн 1917 сыллаахха социалистическай үлэ геройа, шахтер Леонтий Герасимович Горбунов уонна Саха АССР устуоруйатын чинчийбит история билимин хандьыдаата, профессор, Саха Республикатын билимин үтүөлээх деятелэ Гавриил Георгиевич Макаров күн сирин көрбүттэр. Дьэ онотон бу даталарынан сиэттэрэн бүгүн ким эрэ төрөөбүт күннээх, үбүлүөйдээх эбит буоллаҕына, биһигиттэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин тутан кэбиһин. Онуттан бүгүн аан дойдуга бармен күнэ бэлиэтэнэр, онон бу эйгэҕэ үлэлиир көрөөччүбүт эмиэ баар буолуохтаахтар, эһигини барыгытын бүгүҥҥү идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Чэ, баарын этэн аарбыппыт курдук биһиги халлааммыт бүгүн сылаас, сарсын тымныы, бу сороҕор тыаллаах баҕайы буолар, сороҕор сылаас баҕайы буолар, дьэ кырдьык даҕаны соһуталыыр. Онтон биһиги билгэһиппит. Тускул. Тускул. Дьэ тугу билгэлиир эбитий бу өрөбүллэргэ итиэннэ кэлэр нэдиэлэҕэ? Тымныы оҕуһун муоһун кылаана кыларыйда. Дьыл оройо буолла. Кыһыҥҥы хонук аҥаара 110 хонук бүттэ. Аны саас Ньукуолуҥҥа 110 хонугу туоруохха наада. Тыатааҕы кырдьаҕас арҕаҕар сытан эргийэр, биирдэ ытыһын саланар. Билигин олунньу ый 6 күнүттэн 11 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта Тускул. Киин улуустарга. Киин улуустарга билигин бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 30-31 градус буолар, күнүһүн 23-26 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35-34, күнүһүн 26-25 градус буолар. Аны Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга билигин түүҥҥү өттүгэр 41 градус буолар. Онтон күнүһүн 36-35 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 34-32, күнүһүн 27-25 градус буолар. Аны соҕуруулуу улуустарбытыгар. Манна эмиэ түүҥҥү өттүгэр 36-37 буолар. Онтон күнүһүн 32-31, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 34-31, күнүһүн 26-24 градус буолар. Өймөкөөн эҥэр улуустарга. Өймөкөөҥҥө быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны сылаас кыһын буолла. Ол курдук холобура кинилэргэ баччаларга 56-58 градус буолар эбит буоллаҕына, билигин субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 36-35 градус буолар, күнүһүн 31-34, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 35-32, күнүһүн 27-28 градус буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга эмиэ манна халлаан тымныы. Түүҥҥү өттүгэр 48, 49 градус тымныйар. Онтон күнүһүн 41, 39, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 45, 42, күнүһүн 38, 36 градус тымныы буолар. Аны Халыма Индигир улуустарыгар буоллаҕына манна температура эмиэ түүҥҥү өттүгэр 40, 42 градус тымныы, күнүһүн буола 37, 38, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр 42, 37, күнүһүн 34, 32 градус буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустарынан билигин даҕаны билигин биир кэм турар, манна түүҥҥү өттүгэр 30-33, күнүһүн 31-35, онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 30, 31 градус буолар, күнүһүн 30, 27 градус тымныы буолар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, айыыһыккыт суола арылыннын, иэйиэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттарга таргыстастыннар, сэттэ иэйиэхситтэргэ тэҥэрдэстиннэр. Кир хоммотун, дьайдал баарыйдын, ыарыы буулаабатын. Тускоо! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Хас сарсыарда ахсын биир саҥа күнү көрсөргүтүгэр хайаан даҕаны минньигэс чэйдэ эбэтэр кофета уонна биллэн турар чугас киһиҥ мичээрэ Саамай онтон ситиһиилээх күнү түстүүр диэн этэллэр. Оннугуттан хассыардаан кэмҥэ онуттан киһи биллэн турар утуйан туран баран сөптөөх хамсаныыларын оҥоруохтаах. Бүгүн хассыарда биһиэхэ ол курдук хассыардааҥы хамсаныылары Сандаара Павлова оҥорон көрдөрүөҕэ. Үтүө күнүнэн күндүн Сахам сирин дьоно. Хассыарда аайы биһиги зарядка оҥоробут. Эһиги эмиэ зарядка оҥорорго ыҥырабын. Курутун эрээккэлии ырыттаххытына наар чэгиэн буолуоххут. Үөрэ-көтө сылдьыаххыт, утуйаргыт тупсуоҕа, настроениеҕыт көтөҕүллүөҕэ. Бүгүн мин эһиэхэ наһаа үчүгэй түөрт упражнение көрдөрөбүн. Төбө ыарытыттан. Киһи сааһырдаан аайы төбөтүн ыарыта бэргээн иһэр, остеохондроз улаатан иһэр. Ол туһугар, ону аһардар туһугар маннык упражнениелары оҥоруохтун сөп. Бастакы упражнение ханнык баара хэрээккэ биһиэхэ төбөбүттэн хааланар дии. Ол хэрээккэбитин холобура төбөбүтүн биһи наһаа күүскэ мускуйбаппыт. Бу сүнньүбүт саамай тонкай манна уҥуохтардаах тонкай. Ол иһин кинини наһаа күүскэ мускуйар наада. Бастакы упражнение бу кулгаахпыт үөһэ тардыстыахтаах. Кулгаахпыт үөһэ тардабыт. Оннук таттахпына биһиэхэ манна тардыстар маннык. Бу. Олус үчүгэй упражнение киһи төбөтүн ыарыытын наһаа үчүгэйдик аһардар. Иккис упражнение. Аргайдык ойоҕоспут диэки көрөбүт. Упражнениелары барытын бытааннык оҥорор. Саабакка. Үһүс упражнение. Умса көрөбүт. Бу сыҥаахпытын аллара түөстүү түһэрэ сатыыбыт. Ол оннук гыннахпытына биһиэхэ сүнньүбүт тардыстар. Онтон үөһэ таһарабыт. Сыҥаахпытын үөһэ тарда сатыыбыт. Ол курдук бытааннык эмиэ аллара түһэрэбит. Үөһэ таһарабыт. Ити үһүс упражнение. Уонна бүтэһик упражнение эмиэ сыҥаахпытын аллара түһэрэбит. Уонна ойоҕоспут диэки аргыайдык ханньыһабыт. Төттөрү кэлэбит. Уонна биир өттүн көрөбүт. Хас биирдии ити упражнениены уонна 15-те оҥоруоххутун сөп. Комплекс барытын бииргэ холобура уочаратынан оҥоробут. Оччоҕуна төбөҕүт ыарыыта тэҥҥэ ааһыахтаах. Уонна эһигини болҕомтоҕо киһи махтал, чэгиэн буолун, чэбдик буолун, үөрэ-көтө сылдьын. Пока-ларын! Ааспыт нэдиэлэҕэ субуотаҕа биһиэхэ бу хамсаабат баайы-дуолу атыылаһарга, кредити хайдах ыларга итиэннэ рефинансирование туһунан кэпсэппиппитин ханна хайдах көрүөххэ сөбүй диэн үгүс киһи ыйыппыта. Бу маны эһиги Утро НВК YouTube ханаалыгар киирэн туох баар тахсыбыт эфирдэри эһиги хатылаан көрүөххүтүн сөп. Оттон хамсаабыт баайы-дуолу атыылаһа бу биллэн турар хайа баҕарар дьиэ кэргэҥҥэ саамай эппиэттээх хардыы буолар. Маныаха оттон албынатааччылар даҕаны бу кэлиҥҥи кэмнэргэ үгүстэр. Маныаха оттон дьэ дьиэни атыылаһыыга албыннаппат гына сүбэлэри биһиэхэ Клара Үчүгэева биэрэр. Бүгүн биһиги квартира атылаһарбытыгар ханнык докумуоннарга болҕомто уурарбытын кэпсэтиэхпит. Бастатан туран, дьиэ сыаната рыночнай сыанаттан сүүрбэттэн үөһээ бырыһыан үрдүк буоллаҕына, онно болҕомто ууруохха наада. Тоҕо диэтэр, билиҥҥи аныгы үйэҕэ атыылыыр площадка арааһынай баар. Онно арааһынай дьон арааһынайдаан сыананы холобура хуриан таһаарыахтарын сөп. Ону көрө барыаххыт иннигэр ол биллэриини үөрэтэн баран барыахха наада. Иккиһинэн, иккиһинэн буоллаҕына, дьиэ атылаһарга холобура наследниктар игин көссөн кэлээччилэр дии, холобура атыламмытын да кэннэ көссөн кэлиэхтэрин сөп или сделка буола турарын билэн бараннар, холобура атын дьоннор наследниктар эмиэ көссөн кэлиэхтэрин сөп. Оннук түгэн буолбатын курдук эрдэттэн докумены эмиэ барытын үчүгэйдик үөрэтиэххэ наада. Ол курдук эһиги бастаан көрүөхтээххит бу дьиэ хайдах бу дьиэни хайдах атласпыттарын туһунан документ. Ол аата нуччалыы эттэххэ документ основания диэн дии. Выпискаҕа выписка ЕГРН диэн баар, ол онно документ основания диэн пункт баар сөп. Ол онно үчүгэйдик көрөҕүт, онно ол докумены собственниктан көрдөөн бараҥҥыт үөрэтэҕит. Бу квартира хайдах эрдэ атылаһалла сылдьыбытын, хайдах төлөммүтүн, мат капитал туттуллубут туһуохту диэн ди. Холобура, хоро дьоннор мат капитал тутталлар, уонна туттан бараннар оҕолорун собственностька киллэрэн киллэрбэттэр хө. Ол онну кийин буолбут туһуохтуин диэн ол ону көрүөххэ наада холобура. Үсүһүнэн буолуон сөп, дьиэ холобура доверенноһынан атыланар дьиэлэр бааллар. Бу манна эмиэ болҕомтоҕутун уруоххутун наада, тоҕо диэтэр доверенность холобура оҥоһул бэриллэн баран отзывайдаммыт иин буолуоҕун сөптү. Ол иһин сделкаҕа таххахыт иннигэр бу доверенность эмиэ үчүгэй бэрэбиэркэлиэххитин наада. Ону холобура анал сайттар бааллар, онно киирэн көрүөххүтүн сөп. Онно холобура собственник тоҕо атылыырын, тоҕо доверенноһынан атылыырын, ол ону иһин барытын иһин биир вопрос биэрэҥҥит холобура выясняйдыаххытын сөп. Ити курдук квартира атылаһаргытыгар докуменнарын эрдэ сиһилии үөрэтин уонна болҕомтолоох буолуҥ. Ити курдук албыннаппат гына хамсаабат баайы дуолу атылаһарга Клара Чүгээева сүбэлэрин туһанаарыҥ диэн биһи көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Бүгүн субуота, ол аатыттан бүгүн эмиэ дьиэ кэргэҥҥэ туһуламмыт үгүс биэриилэр элбэхтэр. Оттон биһи көрөөччүбүтүгэр санатыа этибит, бүгүн сарсыарда 11 чаастан Саха Республикатыгар Саха Республикатын салалтата ааспыт сылга ыыппыт үлэтин түмүктэрин кэпсиир киинэни көрөөрүҥ. Ол кэнниттэн республикабыт бырабыыталыстыбатын председателэ Андрей Тарасенко ситэриилээх былаас отчуотун саҕалыыр биэриитэ буолуоҕа. Онтон күн хассын аһаҕас эфиргэ Саха телевидениетигэр 11 чаастан бырабыыталыстыба председателин бастакы хобиачта Алексей Колодезников быһа эфиргэ таххан биһиги көрөөччүбүт ыйытыыларыгар хоруйдуоҕа. Маныхатын биһиги студиябыт нүөмэрин санатабыт 32 01 11 бу нүөмэргэ эрийэн кэлэҥҥит эһиги тустаах хоруйулуоххытын сөп. Сөп, онон бүгүн бу биһиги эфирбит кэнниттэн 10 чаастан аһаҕас эфиргэ Маман каналга аатырбыт Хаҥалас хапсаҕайын эһиги көрүөххүтүн сөп. Бу манаттан биллэн турар спорту сэҥээрээччилэр көтүппэккэ кэтэһэр көрөр буолуохтаахтар. Онтон Мама канала ханна көрөбүттэн долгуйар эбит буоллаххытына эһиги Google Play уонна App Store диэн хайа баҕар маҕаһыыннартан эһиги төлөпүөҥүтүгэр НВК Саха сыһыарытын хачайдаалыныаххытын сөп. Бу сыһыарыга биһиги каналбыт НВК Саха итиэннэ Якутия хүрбэ түөрт уонна Маман канал үһүөн аһаҕас эпиргэ көстөллөр. Онтон күндү көрөөччүлэрбит билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, аһара диэн араатыман. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн субуота олунньу алтыс күнэ. Оттон биһиги биэрэбитигэр салгаан тарбаха үрдүк мэндиэмэннээх дьиэлэргэ билигин саамай дьоҥҥо туһалыыр абырыыл малынан оттон лифт буолар. Үгүс дьонуттан бу лифтынан айымньыларын куттаналлар эбит. Ону статистика көрдөрөрүнэн дьон бу манна хааттаран хааларыттан уонна бу лифт тутула кини быаты быстыан сөптөн куттаналлар эбит. Ол эрэн дьэ бу лифпыт хайдах үлэлиирин уонна киһи олоҕор кутталлаах туо чахчы диэн маны биһиэхэ Аскалон Семенов билистэ. Лифт. Киһи аймах күннэтэ бу манан бэйэлэрин этээстэригэр тахсаллар уонна үлэлэригэр баралларыгар аллараа түһэллэр. Кыдьык даҕаны үөһээ сатыы тахсыахха диэтэххэ лифт диэн абыраллаах буллаҕа. Билигин лифпыт хайдах үлэлиирин туһунан билиэххэйиҥ. Бүгүн лифт хаһаайыстыбатын үлэһитин күнэ бэлиэтинэр. Бу күнүнэн сибээстээн биһиги Дьокуускай куораппыт биир үрдүк этээстээх дьиэтигэр ыалдьыттыы кэллибит. Дьэ, Семен Семенович, бу билигин ханна баран ирэбитий? Биһи бу машинное помещение таххан хэбит, но станция управления лифта диэн турар. Туспа бу лифт үрдүгэр турар, иккеннэригэр. Таххан көрүөххэ Таххан көрүөх. Бэлиэтээн этэр буоллахха, бүгүҥҥү дьоруойдарбыт бу эрэ дьиэ лиибинэн муҥурдаммакка, куорат түөрт тахса дьиэлэрин көрүллэр-истэллэр эбит. Сейчас биһи бу машинное помещение диэн киирдибит. Манна бу көрөр курдук бу станция управления диэн турар. Бу манна үлэһиппит электромеханик Егоров Валера диэн үлэлиир. Бу көрдөхөтүнэ бу лебедкалар диэн тураллар. Икки лифт бар манна, икки лебедкалар. Ким эбит кнопка баттаатаҕына лифтка бу мотор станция холбуур. Онно бу лифт үөһэ аллараа таххар. Аныгы лииптэр сылтан сыл тубустар тупсан иһэллэр. Үксүгэр Арассыыйаҕа таҥыллыбыттары сакаастыыллар эбит. Сорох түгэҥҥэ Кытайтан. Бу дьиэҕэ икки лиип баар, улаханын уйуга 630 киилэ, кыратын киэнэ 400 киилэҕэ тэҥнэһэр. Двигателэ уотунан барара чуолкайданар. Чэ, бу двигателэ в среднем 6-7 киловаттылар. Үлэлиигэр. Ситиһин уоталар. Олоххо арааһынай буолааччы. Арай лиип иһигэр хаайтаран хааллахха? Лифкэ хаайтардахытына, аны кнопкалар баалар. Управление там ыҥырар кнопка. Аны баны значок баар буолар. Колокольчик курдук. Аны баттыгын, хас икки күннэ. Аны диспетчер, интернет через связь диспетчер бар. Круглосуточно олорор. Кини кэпсэтэҕит, этэҕит, хаайтардыбыт. Онно биһиэхэ икки аварийная бригада бар, массыынаны круглосуточно. Олор кэлэн быһыыллар, остуоллар. Лииптэр туруостарын материала тимир эбит. Саамай үйэлээх уонна уйугас материал диэн электромеханик Валерий Егоров тоһоҕолуур. Дьэ бу көрөрбүт курдук олус интэриэһинэй эбит шахта иһэ хас даҕаны бу туруостан турар эбит. Бу туруос биир бэйэтэ туох эрэ өйдөбүллээхтэрэ буолуо дьэ тус-туспа. Бу трос быһыннаанан ограничитель скорости диэн бар. Бу лифт барыта да быһыннаанан кини түһүө охтуоҕа. Бачча түгэн көстүүтүгэр шахта иһин илэ харахпытынан көрөргө сананныбыт. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, биһиги шахта иһинэн айаннаан иһэбит. 12 этээстин де? 12 этээс. Аллара түһэн иһэбит. Кырдьыгынан эттэххэ бу оҕо сааһым баҕа санаата этэ. Болук хамсыыр аҕай эбит де. Бу дьиэ хамныыр. Это түһэр таххар ол иһин Олус эппиэтинэстээх уонна күүрүүлээх үлэҕэ сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө төгүл бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Аскалон Семенов, Александр Слепцов, Дьокуускай. Дьэ курдук ити курдук ливинэн айаннаан истэххитинэ эмискэ тохтон хаалар буоллаҕына уолуйбаккаҕыт бу таһыгар суруллан турар түлүпүөҥҥэ эриэххитин наада. Онуттан лифт тохтоотоҕуна бары көрөн олороллор, онон эһитини син биир кэлэн таһаарыахтара. Оттон оннук төлөпүөннүргэ төлөпүөнүҥ умуллубатах буолуон наада. Маннык тымныыларга. Онтон дьэ материаллар дьэ тымныыны тургутан ааһыылара эмиэ ыытыллар. Ол курдук тымныыны тулуйар саҥа материаллары бүгүн биһиэхэ Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет научнай үлэһитэ Сахаяна Данилова билиһиннэриэҕэ. Сахаяна үтүө сардана. Үтүө сардана. Бүгүн биһиги ханнык материаллары билиһиннэриэхпитин баҕарабыт уонна оттон эһиги бу сыыспат буоллахпына Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет бэйэтэ чинчийэ материаллара. Ону билиһиннэриэххэ дьэ көрөөччүлэргэ. Бастакы ныманы хайыахха Silent Block дииллэр. Ининээн рычагын Toyota Land Cruiser кини туттуллар. Манна боллааны испытание ааспыта. Манты 5 тыһынча пробег хаямыты үлэлээбитэ үчүгэй. Итинтэн төһөр чинчилдигити хобур оҥорон бараҥҥыт? Маны үс төрт тыһылыйым болу. Инне гынан үчүгэй материалы биһэне дьэ бу үлэлиир, хулууспалыыр болдьоҕо төһө уһаат? Хаста төгүл улаатар. Тоҕо бу резина боллаана, бу биһи тымныылар же. Тымныылар боллаана резина бол резина ажынан кирен кайы барар, онна ажынан кирен барар. Онтон бу морозостойка дииллэр, тымныны тулуйар. Онтон ол иһин эластичный боллаана, тымныыларга боллаана. Кайы барбат көһө өр тулуйар буллаа. Аха, кулабыра масына ыраахка аяннаатаҕына кулабыра биир хыл эрэ иһинэн итиһиджер, онтон уларытык канада. Ончолу бу 2-3 сыл арааһа сылдьар буола. Бюхантынча километр Бу районнарынан боллаана хаябыттара, масына турбуттара районнан хаджар масына, аны бюхантынча чөйдө хыдьута километр. Отон кистел буолбатах болар, эти кистереңе туохха хатарты кининник уһундук улус балар кистерең. Бу резиналартан офсайдан тутулукта. Кайда материал хастабыгар. Бутадиен итене каучук, кейинен туталлар фторсилоксановый каучук, оны тымныыларга ола минус 60 6 градус кейин хайы. Биһи бу билигин сахайналын кепсите олорор кеммитигер же кинини тымныны кайдах тулуйар эбити ден кылгас ите видеоны көрө олорогот бу манна кыжыктаганы кулар бу пыльник денди. Пыльник көлүһәгә. Шурустен. Бу мантан болланы эме кампырыйба төчөйдүгөр хулус болырып бу ноябрь ыйга турор буттара автогруппаны кытта тең тең үлели хиджабыт. Аны болланы испытание бара турар бу материал. Оны куорат иһигэр айандырмасынаға беребеккелигитту эбэтэр бу улуустар иккардыларынааҕа айаҥҥат. Онно эми көрөх ханада, туалеттер бу пока испытание бара турар. Касара хыл иим болу, бир иин хыл боллан чөдүк көрөн баран, Бидде тиэхпитин хөп төһө өр хулуспалаата ииннен. Ханны массыына хан э төһө өр онна манна хуолуттан эме тутултаах буолар. Бу саксит онна пробокс кенигер тутулла хөп. Тутулла хажар. Отун очин чиергдер хеге бәят манарык аппарат көмөтүнөн бербеккелигит төбетер харжинна маснаги турарат, оны ол кимнах маснаги турарат. Бу автогруппа диэн этте. Ол онна масына жинна масына тураран баран хүдделлер. Хобалары барадан. Бербеккене хажар териллердэх масналар билен куоратусна янды жылдар. Аха. Үйрәтә жылдар. Антан бу уплотнительный косто диэн оңоробут. Быһыла патер бестиллер. Бу трансмиссия КАМАЗы алмазана бара үлели турар. Кетехин чоң тоосуллаак хаямыта улбуттара. Пока бу үлели турар билигин кеңге. Ажамак хажыр болот. Антан боллана бу чүмече колодатын кене. УАЗик чүмечени колодаты кене үлели эми. Бу өр хырыттаганы быһаң ыста баран быһа баран каалар. Югастан көдөрөн. Жа сахайна онтон бу опыты эн кахаңыттан хагалаңын үлеләй жан. Студентный хиджабыттан үлелән хагалабытым. Бәйм материалым була сверхвысокомолекулярный полиэтилен дилер. Онан үлеле хиджан составын уларытан хаяны. Технология тенин уларытан чинчиен үйрәтә хиджан. Эм бу мана бәйң работах ти? Бәйм работах. Төһөлө хан бөлөх үлеле. Лаборатория ден технология полимерных нанокомпозитов суфу кабар. Эсе бу полик бутигер наха чөймәннек Багар атыга тақсан калды ди. Аха, бу мана чөй бәтик СВФУ ден сурукта хабит. Тоны бия камера бу жугатын да көдөр бөттөр болот, тоҗа хна карага карандан хурулда хәдер булла. Жонан төмәннә чөй бәтик бу Хотугулүлиңе федераль университет оңголлу бүтүн белетир бу манна түет буквала СВФУ де. Онотан чахча-чахчаттан атыга таккан калан хөп булла бу. Ичинчина. Ата хе патен ылдыгыт. Патеннер баллар бу составтарыгыр, полимерный составтарыгыр патен ден бары. Төһө уус түгенник патеналар га? Та эр хогосим хурио ханада, результаттар було ханада, онтон болла заявление хуриот, тип патен хуриан кайыбыт. Онтон результат тох берелерди хокту ден болла хайылар. На бир ылыгар тахара хеп, либо өрүп да болон хеп. Сахайнотон бу маны анаан минен бу маны чинчиен хагалы хайын, маны оңору хайын ден ким баар, ким аны эхе хайтари? Ато Бу пыльни хобор токуйду хайын ден. Оны туара статистикаттан оғаранылақ? Аха, статистикаттан карабыт. Тоқаты выставкалар кейин жачыбыт, оны олланы то масына лах жоннарын кәләләр, оны резина үлелер кет, оны бихе манны каре тоқ ажана рейнен хаян кәләчиләр. Оны олланы бу статистиканы көрөн була ханның масыналар өддү, элбакта биле атылахаллар рейнен. Частар. Чаллар рейнен. Оны көрөннөр була бу пыльник саксит, оны пробоксин элбакта элбак масыналар балла жонну. Жыкы жыктаганы бияк маннык оңоллан калары эбите боллар, күндү хоппардар биин хабырын этибит. Күндү хоппардар барын этин оттон атылыр жон бар олох этергерле олох илилерин ытыры болоттон этергерле биле үстүлгө бидир инерлер булан калар. Эм билген энерге төһөттал жанары. Ото ыра кайыңга баран келлек бина каяндаган олар да бир иккини эбэхатлыктак булар. Ылгы китолар тагын бахалакты. Ото чикуду чакчыттан чинчилери ытарга мехнах паралу сустук болохтах, ото манна эбието атын регионнар кытары үлеле хин үлете ытыларда. Пока билим бэйбит лаборатория үлеле делает, а так атын районна тайм болла на научный центр район итачылар. Тох вопрос вопрос итачылар заведующий лаборатория худяндан, она кая питтибит ин сотрудничество им баран. Арай бу жа чинчине астагына чакчы мандык болар детагына. Манна бу улаханнык кең мастабадык таргатарга хоботу көттөрөлө хагатты бетер сен би бэат оңруктак бар. Бэт пока оңрук болу. Ол онна хадах ылсалар хоботторган хебэат ылан туттаран каби хагатты бетер киндер бээлер тасталар. Аха, магахыннарга ола кая кая тахаран бире кая. Наха чөйжі бұқылы бұра, бұ маннык биһиги кыра чара сәрехинеттен хагалаап боллақ бұтна, оттон масына шиналарын кытта улахан промышленностька үлелер масыналарга кытта улахан тохан агалайды дияны. Сахайра бин хасы биһа калана життап карай хамактал, онуттан эйгинден хередден бу лаборатория үлели хиджар нубукулэхтери баларга ситихилери, она доробени багарабыт. Онтон билигин. Биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кентен көрсөкпүт. Өссө төгүл үтүө хастардана хэгэ хастардааңа саҥа күн биэрини көрөҕөт биһиги биэрибитин салгыыбыт. Ол курдук, Чурапчы улууһун Дириҥ бөһүөлэгэр Олимпийскай чемпион, аан дойду үс төгүллээх чемпиона, Сэбиэскэй Союз үтүөлээх маастара аатырбыт тустуук Павел Пинигин төрөппүт аҕата, Килбиэн уордьан кавалера, икки эһиги кыттыылааҕа Павел Титович Пинигин аатынан түмэл хоһо 2010 сыллаахха үлэтин саҕалаабыт. Бу сүрдээх үчүгэй түмэли билигин биһиги корреспонденнарбыт эһиэхэ анаан сиһилии устан көрдөрүөхтэр, ына салгыы көрүөҕүм. Быйыл саха чулуу уолаттара аар-саарга аатырбыт бөҕөстөр Павел Пинигин, Роман Дмитриев уонна Александр Иванов олимпийскай чемпион буолбуттара 45 сылын туолар. Павел Пинигин төрөөбүт дойдутугар Чурапчы улууһун Дириҥ бөһүөлэгэр Пинигиннэр дьиэ кэргэттэрин олохторун-дьаһахтарын чуолаан ыал аҕата Павел Титович Пинигин аатынан музей хоһо 2010 сыллаахха тутуллубут спорткомплекс биир хоһугар кинилэр кыыстара Мария Пинигина көҕүлээһининэн тэриллэн турар. Тоспо залбыт кииратын кытта аҕатын Павел Титович Пинигин аатын эрэллибитэ. Павел, Павел Титович Пинигин бэйэтэ икки сэрии кыттыылааҕа, Финскэй уонна Аҕа дойду Слава орден кавалера, элбэх бойобуой мэтээллэрдээх. Оннуттан сэриигэ баран иннинэ бэйэтэ Дьокуускайдааҕы начальнай военнай оскуоланы бүтэрбитэ. Ол кэнниттэн Типинскэй сэриигэ ыҥырыллыбыта, халкы Аҕа дойду сэриитигэр кыттыыны ылбыта. Уоннуттан 1943 сыллаахха госпиталь сэриигэ бааһыран госпитальга сытан дойдутугар эргиллэн кэлэн халкы манна олохсуйан кэргэн ылан Халаартан төрүттээх Анемподистова Харьяна Елисеевна диэн бииргэ олоронноруттан эттэ оҕону төрөппүттэрэ. Павел Титович Пинигин ол кэнниттэн өссө халкы кини 1905 уонна 5 сылларга Дьокуускайдааҕы пединститукка үөрэнэр. Ону үөрэнэн бүтэрэн географ уонна биология уонна география учуутала идэтин ылан кэлэн оттон манна Дириҥҥэ уһуннук үлэлээбитэ. Барыта 26 сыл устата оҕолоруттан уһуйбута, үөрэппитэ. Музейга Павел Титович туттубут мала-сала олимпийскай чемпион Байбал Пинигин бастакы борцовката, онтон да атын оччотооҕу кэм үтүө өйдөбүлүн илдьэ сылдьар экспонаттар бааллар. Байбал ийэтэ Мария Харьяна Елисеевна үрдэ иистэнньэн этэ диэн кэпсииллэр. Ол оттон бу кини тикпит бу былыргы харыйа этэрбэһэ, бу Байбал кэппит этэрбэһэ бу. Эмиэ бу музейбытыгар эмиэ биир сэдэх экспонат буолан турар. Быйыл саха чулуу бөҕөстөрө Олимп чыпчаалын ылбыт өрөгөйдөөх 45 сыллара туолуутугар нэһилиэк олохтоохторо музейга эбии материаллары булан, стендэлэри эбии оҥорон байытан биэрэр баҕа санаалаахтар. Нюргиана Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саҥа күн Чурапчы. Дьэ ити курдук сүрдээх үчүгэй биһиги бары даҕаны мантан ыраахтан олорон Чурапчы улууһугар сүрдээх үчүгэй түмэли көрөн аһардыбыт. Онтон бу күннэргэ биһиэхэ Дьокуускай куоракка Уһук Илиҥҥи кикбоксиҥҥа турнир буола турар. Бу туһунан бүгүн астыда биһиэхэ ыалдьыппыт сиһилии билиһиннэриэҕэ. Ол курдук Саха Республикатын кикбоксиҥҥа федерациятын толорооччу директора Николай Слепцов бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыр. Үтүө астадана. Үтүө астадана. Оттон бүгүн биһи күрэхтэһиибит эмиэ салҕанар, уонна күн астын түмүктэниэхтээх. Дьэ, төһө элбэх кыттааччы кэллэ? Ото уопсайа бу күрэхтэһиибитигэр түөрт регионтан киселлэр. Онтон төрдүс регион биһи буолабыт. Бес регион. Түөрт регион кэлэр, биһи бэһиспит. 136 участник бар. Бүгүн буллаҕына полуфинал, астын буллаҕына финальнай күрэхтэһиилэр. Манна таһаамай улахан команда Приморье командата, онно Приморье командата эмиэ күүстээх команда диэххэ наада, отуттан тахха кыттааччылаах. Онтон Хабаровскай командата эмиэ элбэх, 19 кыттааччылаах. Амурскай область 13 спортсменнаах, оннуттан 5 спортсмен Южно-Сахалинскайтан кэллилэр. Биһигиттэн сүрдээх элбэх кыттааччы бар эбит, 6-тан тахса. Биһиттэн булана 66 участник. Оттон биһи бу кикбоксинг уратыбыт диэн атын көрүннэртэн күрэхтэһиибит наар чемпионат и первенство диэн буолар. Ол аата улахан дьоннор, юниордар уонна юношалар үс возраһынан буолар. Ол инник ити үс возрастка барытыгар кыттааччылар баллар. Биһи команда оттон бэйэбитигэр ыытыллар буолан, оннуттан бу муус устарыйга улахан чемпионат России буола турар Дьокуускайга. Ол иһин биһи командабыт бу бэлэмнэнэн улахан дьоннорго 24 участник, уонна ти 42 участник буллаҕына ол юниордар уонна юношалар. Ото биһи кыттааччылар бут улустартан келбит оҕолор буолар. Аха, улустартан, улустартан сборная команда диэн. Холобура Усьянаттан келлилер, Нюрнгриттан келлилер, Намтан келлилер, Бүлүүттэн келлилер, Нюрбаттан. Инник хомулламмыт биһине те улустартан эме улустарга күскө үлелир тренердер баалар, ол иһин ол улустартан эме киллеребит. Онуттан бу күрэхтэһибит манна үчүйдүк кыттыбыттар, аны ол Россия күрэхтэһитиэ кытталлар. Ол иһин олус эппиэтинэстээх, оннуттан ханнык баар тренер бу спортсмен хайда бэлэннэммитеттен бу күрэхтэһиге көстөр буолар. Игатон оҕолорбут кыттааччыларбыт игин таһымнара хайдахтарыттан атын бу регионнар спортсмендерин көрдөхкө. Оттон биһиэхэ кистэл буотах улахан дьоннорбут таһымнара үчүгэй. Холобура Россияҕа нар бастыыр, нар местлэһэр уолаттар баллар. Онтон бу оҕолор өттүлэригэр туох вопростар баллар. Той тахана билин ыртык хайдаллар. Оннуттан биһи ол өттүтүөр эмиэ үлэлии сылдьабыт. Онно кистэл буотах кыыс өттүөр, кэрэҥар өттүөр эмиэ вопростар баалар. Той таха бу күрэхтиһин бир кыыс уол улахан дьоннорго меннүк барытыгар бар. Арахсаллар. Отон холобур маннык алаллар жэһэп улустарынан эме араараллар жа ханнык улуска ордук күстэх Оскуола баар. А, оскуола баар. Онтон улустарга боллаҕына Ньурба улууһа үчүгэй. Ото кини биллерин курдук былыр былгаттан бокса, оны тобу кикбоксинга эмиэ Бүлүүгэ бааллар, Намҥа бааллар, Нюрнгригэ бааллар, оны то Усьяна хаамай ыраах улууспутугар эмиэ спортсменнар күстээхтэр, эмиэ үчүгдэр. Оту бу күрэхтэһигэ мэһнэх бартан ари устук хоҕустук бэлэмнэн кэбиттэрэ буолуо биллер биллерин куту бу пандемияны хэбэстэн спортзаллар дөлөлөөбөттөрүтэ манахаттан эрчиллерге даҕаны мэһнэх бар устук хоҕус болуп болуктах. Онтон ол оннук, ол гынаман биһиги бу улахан дьоннору уонна бу молодежная командабытын саҥа дьыл инниттэн бэлэмнии сылдьабыт. Оннуттан бу биһиэхэ улахан дойду күрэхтиитэ буоларына хэбээстээн отон оргкомитет бар, ол оргкомитет көмөтүнэн үп-хаччы көрүллэн спорт министерствотын кытта бииргэ үллээммит онно дьарыктана сылдьабыт. Онон мин бу күрэхтиһиигэ билигин хайдах бэлэмнэммиттерин биһиги көрөбүт. Отон көрөөччүлэр хим бирин тирихергиллere боложу, же күрэхтэһи хайдах боло турар иден ханны көрөктөрүн сөбүй? Көрөөччүлэргэ биһиги бу бүгүн хасырдаттан хагалаан группаларынан осайнан тон тугунан соцсетинен биһиги тарҕаттыбыт. Икки YouTube канал бар. Ол икки YouTube каналынан прямой эфиринен ол ататтан билин бу хамсык кемге хим бир жиэгэр олорон чай иһэ күрэхтэһи көрөн көрүөххэ. Онон эме куһаан үчүйдэх. Оннук. Отетергede биле келе бар хатабакка республика хая бар муннугуттан дойду да хая бар муннугуттан бу күрэхтэһини же жиар олорон көрүөххэ. Оннук. Ытыскар тутааннар. Оннук. Отон жакшы даҕаныттан инник оттон ытылар үлэ даҕаны элбэх болуохтаах, оттон өссө бу инникитин кикбоксинга федерация өссө тугу балааннары бу үүммүт сылга. Оттон биһиги техамы улахан ситиһибит тиэханада бу мусустар бэһистен 11 чыгылатыгар дойду ота чемпионат и первенство России болары турар. Онно улахан бэлэмнэнии болар. Бу манна боллаҕына хаамай суолтата диэн биһиги Александр Ивановпут 91 сыллаахха аан бастакы Союзтан чемпион мира буолбута. Уонна бу кикбоксинг федерацията тэриллибитэ 30 сыла. Тоойдахха бу кикбоксинг федерациятын биһиги ытыктыр убастыр киһибит Михайлов Александр Михайлович тэрийсибитэ. Онон бу улахан аттаах уоллаах күрэхтиһии болар. Уонна бу күрэхтиһии хаама улахан суолтата диэн быйыл Москваҕа күһүн чемпионат мира болар. Ол иһин бу манна биһиэхэ ыытыллар күрэхтиһии элбэх команда кэлэн кыттан бастаабыт спортсменнар дойду чиһин көмүскүллэр. Онуттан бу үчүгэй хонун бар диэххэ сүүрбэ икки сылга биһиги 95 бырыһыан олимпийскай көрүҥҥэ киириэх курдукпут. Уонна бу 23 сылга маҥнайгытын бу кикбоксинга Европа олимпиадата диэн буолар. Ол онно кыттабыт. Онон бу биһи көрүммүт эмиэ улахан кэскиллээх диэххэ наада. Дьэ чахчы оннук эбит. Бу көрүҥҥэ аны олимпийскай көрүҥүнэн ааттаммытын кэнтэн жаһахалартан эмиэ хаҥа ааттар тахсыахтар диэн биһиги эмиэ эрэнэбит. Бүгүн астыы биһиэкэрэн ачытаабыккар махтал. Тэйигинэн хирэддээн бу федерация үлэһиттергэ бараларга стиилери онуттан күрэх үрдүк таһымнахтык уна этэҥҥэ түмүктэнэригэр баҕарабыт. Махтал. Жети курдук күндү көрөөчүлөрбүт эһиги кикбоксинга турниры жагатыттан олороңот кирэңит сайт нөҥө кирэңит көрүөх көтүн бүгүн сарсын хасын финала болар. Онтон биһи биэрбитин салгыр боллаққа аңарыстан тинник же күүстээх тыңаһыннаах киирси кэнниттэн киһи мандар дуухую ханааты калар. Музыка истиэн баҕарар. Музыка истиэн баҕарар манна хаттан ырыа дууха ейтетен мээнэҕэ эппэттэр ол курдук гитараны тутаха жаашлар хай баҕарар кэмҥэ дьэ ыллылар да мелодияларын айан киирэн бараллар. Онтон билиҥҥи чакка бу гитараны холбуйан укулеле диэн кэллэ. Дьэ бу туһунан биһиги коллегабыт Дьулустан Иванов кэпсиирин истиэҕиҥ көрүөҕүҥ. Укулеле музыкальный инструмент уон бэһис үйэ ортотугар Европаҕа баар буолбута. Судургу гитаралар кавакинь, кыра кээмэйдээх түөрт струналаах дьоҕус инструмент буолар. Кыра гитара курдук музыкальный инструмент түөрт струналаах биһиэхэ бу укулеле диэн. Онно биһиэхэ бу Гавайиттан кэлбит инструмент диэхэ. А так Гавайига дьиҥ-дьиҥинэн португалецтар аҕалбыттар диэхэ. Маннык инструмены. Онно специально маннык туохта мастан оҥороллор гавайский. Коа диэн мастан оҥороллор. Специально онно бу оннук специфический онно бэйэтэ маннык звуктаах. Кыра маннык бу иһиллэрин курдук бу. Бу оннук струна диэбит биһиэхэ. Струнабыт алларатты биһиэхэ барар. Бу бастакы икки сүүс төрдүс, онно бу онно лааттар бааллар бу гитараҕа курдук. Бастакы икки сүүс төрдүс лаат диэн курдук. Онно билигин төт аккорда маннык просто маннык биддиитэ оххон мелодия таһааран көрөхпүт. Ата олох хатаабат киһи маннык охсуун бастаан охсорго үөрэнин наадаллары. Ата бастаан охсорго үөрэнин наадаллары холобура аллара аллара үөһэ курдуктар. Тыгырахпынан хайымна бетер бу или тарбахпынан. Амыстан улахан тарбахпынан бар улахан көр. Маныкта. Онно маннык просто маннык аллара үөһэ аллара үөһэ бар болар. Аллара аллара үөһэ аллара аллара үөһэ. Эбэтэр просто аны аллара үөһэ аллара үөһэ аллара үөһэ. Семен ыйан кэрдэн үөрэтэ хатыраан бастаан охсорго үөрэниэххэ наада. Онтон гитараны хатыыр киһи бу маны 5 мүнүүтэ иһигэр сатыаҕын сөп. Онтон ырыаттан ыраах гитараны хатаабат киһиэхэ уустук соҕус. Онно ити үс ударбытын түргэнник оҥоруохпура. Үөһэ, аллара, үөһэ. Бу укулелены бэйэмчэ бастакыбын 2 жыл ыйынан ырааттыгар биирдэ туппутум баһылаата. Оны тугу да билбэт этим, мен тохто билдибэт хаябаттаан инструмент, струналар инатын баялар эн гитараттан. Онна ылбытым даҕаныттан гитара бар курдук майгыныр курдук туппутум, онтон хин туһарата буллан иһэр, онтон үксү интернетка киирэн көрөн бүтүм уохтааны вопрос эбит. Сейчас ырыны таһарыкка. Ортотунан ханада төһөнүй бу маннык? Ортотунан араһына болар. Холобуру олох холобуру бу син средний категорияга киирсэр бу. Укулеле сыната ча хэтте ин курдук 5 ин курдук иһигер киирэр. Олох үчүгүйдер ча антон үсүгэр ырыллар. А так икки аңарта хагалаан болуохха сөп. Оччоҕуна туох буллаайы гитара тутта эбэтэр Чэпчэкитин талаһадаахпынан укулеле ордук болуға. Ага. Аны ити битехикки дар өтүркүнү ороккун наада. Сара, арда три, четыре. О, хатар киһи бу куллар өтү бу манна сэ подсказкалаахпын дьэгэр аллара аллара үөһэ үөһэ. Ол эрэн би хатара үөрэхэн оҕус. Мен була бастаан гитарны им башын бап туппатаам дааны ото бу оонньууллара хайыбын үөрэнэ хатаабатам олара хадьа хатаабатаам. Хин киһи үөрэни бағалаах киһи үөрэнэр. Бағалаах киһи үөрэнэр хин. Онтон булааны биир эмэ ырыаны ыллаан көрөбүт бу манна укулелега. Нөрүөн нөргүй диэн ырыаны саха бисен олохтоохторугар хаҥа күнүнэн уруйдуой хаты көсөлөргө. Нөрүөн нөргүй саҥа күн, нөргүйдэ сарсыарда, турун бар дьону турун. Үтүө сарданан! Жети курдук кимер интриһиргээбит эбит буоллаҕына гитараттан буолбакка кук Укулеле. Укулеле. Аха, ылан кыжыктаҕына оонньоон бары булан көрүөххэ сөп эбит. Онтон билигин күндү көрөөчүлэр бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Алена ол кэмҥэ укулеле оонньуоҕа. Саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үтүө сарсыарданан диибит. Эһиги оттон субуотатааҥы саҥа күнү көрө олороҕут. Субуота буоларын быһыытынан биһиги өрөбүллэри үөрэ-көтө, ырыалаах, тойуктаах көрсөбүт. Ол курдук оттон билигин биһиги Үрдэл Саха ырыатын бириэмийэтин номинаннарын кытары билсиэҕиҥ. Үрдэл 2020. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетигэр уонна араадьыйатыгар бастыҥ ырыалары талабыт. Иккис бөлөххө киирдилэр. Үөр, көт, доҕоччуок, Далаана. Роуз Голд бөлөх. Эй, слышь! Соҕотох сулуспар Егор Мучин Куобах. Сэбирдэх түһүөҕүн иннинэ Сиэйэ уола. Нарыйа, Дьулустаан Чуручанов уонна Фиеста. Маҥнайгы хаарга үҥкүүлүөх Ксения Василий Татариновтар. Кланура толоруутугар Сардаана. Байбал Сэмэнэп толоруутугар Мин аҕам. Мин аҕам тыллара иһиллэр курдуктар сүбэтэ амата. Сэгэриэм Ирена Файрушина. Үрдэл 2020. Куоластааһын тэтим Инстаграм аккаунугар буолар. Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ. Сөбүлүүр ырыаҕар куоластаа! Дьэ курдук хас сыл аайы, хас үрдэл аайы биир киһи ырыата тахсар. Биир киһи айбыт ырыата. Ылланар ол курдуктан биһиги көрөөччүбүтэр уһуннук таайтара баппыт. Бүгүн хастарда биһиги студиябытыгар Инна Донская Даяны ыалдьытты кэллэ үтүө хастарданан. Үтүө хастарданан. Иннаттан хас сыл ахсын өтүннүк ырыаларын үрдэлгэ киирэн иһэлэртэн бэйэнде долгуйар булуохтаах. Долгуйабын, олоһун диэн онно биллэхпинэ үөрэбин. Ырыһыттарым миэхэ араас биллэрэллэр. Үрдэлгэ киирбиппит диэн. Былырыын эн ырыан кайдетежи Сахамин. Уонна Розалина Файрушина толоруларыгар. Аха, былырыын буллаана, хоһооно буллаана Николай Васильев Харыялаах уолун киэнэ, мелодията булла миэнэ. Оннуттан бастакыбытын кыйдыын курдук ырыабытынан олус эрбитим. Дьолломмутум, аха. Дейін оттон иэйи эйхантан кэлэр? Иэйи из ниоткуда диэх курдук. Киэһэттэн нар олорон хайыбын хэп. Киэһэ бэйэм онно түннүү көрөн олорон хоҕотох диэбит курдук хайаатахпа. Эмискэ киирэн кэлэр уонна сразу гитарабын либо фортепианобар хайаатым эреттэн. Онньоотун да тикийэ. Ата иһин таххан иһэр онтон атаак доработкаҕа диэн хаалларабын. Анта аныгыскыга хаһан эрэ өйдөөн кэлэн туйбун эмиэ халгыыбын диэх курдук. Эн ыраларгын кимнээх ыллылар? Мин ырыаларбын былаана ти Сахаминнаах ыллаабыттара Розалина Файрушина, Майя Сергина, Айса, Милена Борисова, Ванс, Амор, онна кимити Виноград. Галя Виноград бар, аха, он элбэх. Аха, очону барта Ирена Файрушина бар, аха. Хас ырыаланнын барыта опсая? Опсая улаана билигин хүрбэччэкэ хинен буолла хылаах тахсыбыт ырыатта. Атаак бэриллэн хатар ырыалар эмиэ бааллар. Бу хотору тахыахтара диэммин исүрэхпиттерэнэбин. Отон хайдах аныгыны ырыаны эн бэйэҥ эрийэн баран олох хобар артыыстарга Бу мин эйиэхэ ырыайдым ылла эйиэхэ бассыга диэн этэҕин дуо эбэтэр кинилэр эйиттэн ииннэ миэхэ ырыата хуруйан биэрэрэ дииллэр дуо? Оттон мин былаана хайыбын. Аан бастаан олус диэн били хаддах киһиэхэ этэбиний, били оннуттан биир күн хорсун буолунан барам инстаграмнары хуруйан баттан биир манна бассар ырыа бар оны истэн көрөн бу хатта хөбүлээтэ халлыым булла дии хуох ботта хуох булла дии диэн хайыбы аны ватсапка ха диэнни били хайыллар номерга онно аламмын диктофоннуубун онто быытан кээһэбин онто сразу о үчүгэй бээбит мин сразу лабын диэнне ховоралан ыллыыллар онтон нук курдук бэйэм хайыбан так эрийэн конечно хорохтор көрдөөччүлэр бааллар это били биэхэ арыыта хоруйаар эрэ индиюк курдук ону олох сразу Туохха остуолга олордун эрэ таах хоруйаан быһылаахпыт дииллэр били түргэн баагырда онун буолбатах батта ардытыгар үксүн баа саас уонна сайын кэлэр ырыа ол кэмҥэ элбэхтэ хоруллар диэк. Атын дьон хоһоонугар ырыа хоруйаргын хобүлүүгүн дуу эбэтэр бэйэҥ тылларгар мелодияҕар дуу? Атын дьон хоһоону хоруйарбын сөбүлүүбүн сөп. Хадара били бэйэм тылларым бэйэбэр уже надоел буолбуттар курдук. Ол иһин бу атын дьон Эдэр талааннаах хоһоонньуттар ыйын билии тыаҕа олорооччу наһаа элбэхтэрэ. Тыллара баай баҕайы ис хоһоонноох баа хоһоонноохтор ол иһин ырыаҕа сытар буоллар сразу киллэрэн иһэбин, бэйэлэрэ эмиэ да үөрэллэр. Онтон сразу оо ыл баһаалыста диэннэ биэрэн иһэллэр бэйэм группаларым. Иннээн бэйэҥ маннык элбэх байдык ыллыыргын олох истэликпинэ. Биирдэмит истэбин биллэн турар. Онтон баран ха элбэхти билэ туттар курдук хоторо-хоторо ыллыыргын олох истибэппин. Антон буллаана любительскай толорооччубун диэхпин баарым. Скорее всего ырыһыппын диэмин бэйэм билиммэппин. Автор курдук син бэйэбин хайдара чувствуйдуу хананабын. Онна ырыам буллаана бэйэм ыллыахпын баардахпа дии биирдэ эмитэ ыллаан таһаарабын. Онно атын дьон ырыатын ыллыыбын. Бэйэм кэммин хатаан, бэйэм ырыам бэйэбэр хатаан табыллыбат. Ол иһин атын дьоҥҥо биэрэбин. Эн хайдах ырыалар ыллыыгыный? Эн хайдах маннык күстээх баай кылыһахтаах куоластааххын дии? Мин буллаана хайдах эрэ маннык улаханнык хаһыылаах диэххэ дуу хайдах да более кытаанах маннык роковай игин хоҕус ырыалары бэйэм сөбүлүүбүн һэ. Лириканы буллаанытта ти Аркаим Хашка сылдьардах баллыыр этим. Билим бу хандарыттан бэйэм суолбун иһин киирэн эрэбин быһылаах дии сананабын. Оттон бу ааспыт сыл түмүгүнэн дьэ Инна Донская Дайаана диэн биһиги тэтим сахараачытыгар үгүстүк истэммит «Эн уоккун» диэн ырыаныттан истибиппит. Диэн бу ырыаҕар хобор эн хахалы тылын таһынан омуктуу тылы кыбыппытын. Ити туһунан кэпсээрэ. Ити туһунан кэпсээтэххэ диэн холобура дьонаата били муус тылын игин просто истэҕин буллаа дии. Ону бэйэм кыра олордоохпун. Ону ити туох итальянская, испанская игин тыллардаах клиптар тыаһаатахтарына быдан ылыналлар. НВК холоро клиптары эмиэ көрөбүт буллаа дии ырыалары игин. Ону били просто мелодиятын өйдүүллэр. Онтон тылын буллаана ааскаба миэхэ кэргэним табаарыһын оҕото икки хаастаах оҕо диктофонга били ыллаар диир папата. Ону ноль битар диэн тугар ыллыыр били испанскайдыы ыллыыр быан һэ. Ону ыллыыр, ону бурыаны ыытар эмиэхэ диэн ону кыыһа сөбүлээбит оҕолор короче сөбүлүүллэр эбит. Ону ити айыллыытыгар буллаана разнообразие курдук бэйэм эксперименнаан киллэрбитим һэ. Онтон буллаана кэлэн биир ыран таһаарыахтаахпын. Онтон тойон була английскайдыы кыбытыылаах диэ курдук. Туохха хайаабытым. Ото Гуглга хоруйбутум хоһоону сахалыы хоруйан бараммын лаппаччы. Оннуттан бэрэбиэккэлэттээн декоратын билэр дьоҥҥо хайдах смысла өйдөбүлэ буоларынан, оттон хөп курдук иһиллэр этэ, хөп буолар этэ. Английскайдыын буллаана бэйэм эдьиийим Вероника Неустроева. Кини буллаана английскай тылын учуутала, ону киниэхэ хайыын чочуйтарабын. Чочо хотору көмүнэн истиэх болар. Дьэ оларын биһиги истиэхпит. Онтон Инна бүгүн Сыбияканы дьытаабыккар махтал. Хатайар үлэҕэ ситиһиилэри баҕарабыт. Ону биллэн турар дьиэ кэргэҥҥэр доруобуйаны. Махтал. Онно тэн Иннаны биһиттэн бүгүн ыгыран бараммыт аҥардас туттан бу курдук кэпсэтэн баран, уну ти ырыаларын туһунан ханааларын истэн баран ыытан кэбиспэппит. Ол курдук бүгүн кини биһиэхэттэн ырыа кэһиилээх эмиэ ыалдьыттыр. Бүгүн кини биһиэхэ түүн диэн ирэни бэлэхтиэҕэ. Онтон биһиги манан сарсыардааҥы субуотатааҕы саҥа күммүтүн түмүктүүбүт. Түмүктүүбүт биллэн турар уоннатан аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диибит. Таһырдьа ким да суох. Халлаҥҥа Ахсаана биллибэт сулустар үөһэттэн Тугу эрэ кэпсиир курдуктар Кинилэр, кинилэр эрэ Мин санаабын курдат билэллэр Кинилэр, кинилэр эрэ Элбэҕи билэннэр кэпсииллэр.